Республикӑн ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 118 пин тӑваткал метр йышӑнакан ултӑ ҫӗр лаптӑкне промышленноҫ тата ҫул-йӗр категорине куҫарӗҫ. Вӗсем Куславкка, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Канаш районӗнче вырнаҫнӑ 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ял хуҫалӑх техникине тӗрӗслекен ятарлӑ станци вырнаҫтарма шутлаҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи 3 пин тӑваткал метр йышӑнакан ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вара ҫитес вӑхӑтра автоҫул хута кайӗ. Сӑмах май, юлашки 13 ҫулта ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 1420 ҫӗр лаптӑкне промышленноҫ категорине куҫарнӑ. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине республикӑн Юстици министерствин сайтӗнчи ҫӗр лаптӑкӗсен реестрӗнче пӗлме май пур. Экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Антонова ларура ҫӗнӗ инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Правительство пайташӗсем пӗр ҫынна пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене те ҫирӗплетрӗҫ. Кӑтартӑва чи пӗчӗк ӗҫ укҫи тата тӗрлӗ социаллӑ тӳлевсен шайне палӑртнӑ чухне шута илеҫҫӗ. Кашни регионта вӑл тӗрлӗрен. Ҫын пуҫне пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе пӗлтӗрхи виҫҫӗмӗш кварталтипе танлаштарсан 6% чакса 8236 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫапла майпа вӑйпитти ҫынна пӗр уйӑхра пурӑнма сахалтан та 8719 тенкӗ кирлӗ. Пенсионерсене 6716, ачасене 8365 тенкӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ҫак кӑтартупа эпир вунпӗрмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.